Kunwi, kunemti widak i ɣ-d-ittwalin lawan-agi, wen-d-iniɣ azul fell-awen, merḥba yes-wen ɣer tẓallat lmeɣribiya tis snat, merḥba yes-wen ɣer tedwilt Tamnaḍt-nneɣ, tadwilt i d-ittawin akka lexbarat yeɛnan tamurt n Leqbayel, akken i twulfem akka yal tikkelt. Ass-agi tella yid-neɣ weltma-tneɣ Sumya di lstudyu. Sumya, azul fell-am, lɛeslama-inem. Azul fell-ak a gma Yasin, azul f yakk wid i d-ittwalin taẓallat lmeɣribiya tis snat, ahil-agi-nni Tamnaḍt-nneɣ. Tanemmirt a weltma-tneɣ Sumina. Qqimet-d yid-neɣ akkagi, ad nɛeddi, ad nruḥ ad nebdu lexbar amenzu di tedwilt-nneɣ n wass-agi. Lexbar amenzu, ad nerzu ɣer lǧiha n Tubiret, i wakken ad nehder ɣef yiwen lexbar nuder-it-id ahat acḥal tikwal akka di tedwilt-agi-nneɣ Tamnaḍt-nneɣ, ayen umi neqqar akka lmarci, neɣ lkumirs informel di tmurt-nneɣ, neɣ lkumirs akka xeddmen yimdanen akka deg ubrid neɣ bla, yeɛni lekwaɣeḍ neɣ illégalement. Neẓra belli d win i waɣer i d-qesden aṭas n yimḍebbren n tmurt-nneɣ, surtout di leɛwam-agi ineggura, bac akken ad rren tilisa, neɣ bac akken ad ḥebsen, axaṭer neẓra d ṣṣeḥ imdanen-agi ttnadin ɣef uxeddim, ttnadin bien sûr akken ad rebḥen taxbizt-nsen n wass, meɛna nettwali acu lmaḍara i yettilin yal tikkelt akkagi, surtout deg unebdu, nettwali belli aṭas seg-sen ur ttḥadaren ara, ur ttqadaren ara les conditions d'hygiène bien sûr, neɣ ayen i izemren ad d-tawi lmaḍara i ṣṣeḥḥa n wemdan. U daɣen si lǧiha tayeḍ, ur qudren ara, yeɛni, lqanun n lkumirs ɣef annect-agi. Tikkelt-agi i Tubiret qesden-d i wakken ad ɣelqen aṭas akka n tḥuna-agi. D tidet a gma-tneɣ Yasin, ami akka i d-teffeɣ la direction-agi-nni du commerce, ad tebḥet akkagi-nni, anwa akkagi-nni i ixedmen lecɣal-agi-nni yettellin tiḥuna akkagi mebɣir ma sɛan lekwaɣeḍ neɣ ad ilin assurés u sɛan akkagi-nni, yeɛni, adossier ama di la mairie neɣ d la direction n commerce i ten-itebɛen. Aṭas akkagi-nni ffɣent-d maḍi 60 n tḥuna akkagi-nni ay yettwaɣelqen, xedment-t-id, yeɛni, di lumur, u bdan deg wannect-agi-nni, yeɛni, ccher-agi-nni n octobre, ɣelqen kter n 27 i d-innan akkagi-nni tḥuna i tɣelqen, neɣ wid yebnan akkagi-nni anda ara snuzuyen. Akka mi d-tenniḍ, c'est un marché informel, ur t-yeqbil ara ddula, ur tqebbel ara i wannect-agi-nni umi ttwaɣelqen annect-agi-nni. U tebdiḍ-d awal-ik a gma-tneɣ Yasin, ami ur tbiɛen ara ama d les normes d'hygiène i yettwassnen akkagi-nni, ilaq d lḥaǧa, yeɛni, ara yilin, ur tesɛi ara lmaḍerra ara yenzen dinna. Daymi teffeɣ-d la direction-agi-nni du commerce ad tebḥet anda i d-teffeɣ akkagi-nni taluft-agi, neɣ anda i d-yeffeɣ uɣbel deg wannect-agi-nni. U daɣen yella ami ur yettɛawan ara l'économie neɣ tadamsa n tmurt, ami kul merra akkagi-nni ad teffeɣ lmarché informel-agi-nni yesnuzuy, ur ttxelliṣen les impôts, ur yelli, yeɛni, atbaɛ akkagi-nni si udabu akked ddula. Annect-agi-nni yesɛa lmaḍerra tameqqrant ɣef l'économie neɣ tadamsa n tmurt. D tidet, weltma-tneɣ Sumya, yeɛni txedmeḍ-aneɣ-d résumé ɣef lmaḍerra-ines, swa ɣef ṣṣeḥḥa n wemdan neɣ, bien sûr, ɣef lqanun n tmurt n Lezzayer. Xas akken d ṣṣeḥ nettwali yal tikkelt ttilin iɣeblan imeqqranen, ma ifat ad rzun iɣallen n laman, yeɛni ad kksen imukan-agi neɣ ad ḥebsen lkumirs-agi, nettwali acu d ccwal i d-ittenkaren seg widak, yeɛni, i ixeddmen akka deg uḥric-agi, yeɛni weṣfen-d am akken ur sɛin ara lmedxul wayeḍ, d wagi kan i lmedxul-nsen. Meɛna si lǧiha tayeḍ, yeɛni tarbaɛt-agi i yestkelfen s wannect-agi, nnan belli ilaq ara ad xalfen widak nniḍen i ixeddmen akka deg yiwen n weḥric, axaṭer llan widak nniḍen i ixeddmen ttqadaren, yeɛni, lqanun, xeddmen, yeɛni, s les normes i ilaqen. Donc ɣef wannect-agi nnan-d ma yella xedmen, yeɛni, swejden-d, qudren lqanun n tmurt neɣ lqanun n lkumirs, ulac d acu ad ten-ixaṣṣen ad xedmen, ulac wa ten-iḥebsen. Meɛna ma yella kemmlen akkagi, am akken i d-tenniḍ déjà, di ccher-agi n octobre i iɛeddan kan, ɣelqen, am akken i d-tenniḍ, 27 n tḥuna, u mazal daɣen sɛan, yeɛni, un nombre meqqren, jusqu'à akka, am akken i d-tenniḍ, ama 57 n tiḍnin akka ttwalin, mazal, yeɛni, ad ttkemmilen akka di leqdic-agi-nsen. Acu ara d-nini si lǧiha, bien sûr, d ayen igerrzen s waṭas, axaṭer neẓra exactement, neẓra acu d aɣbel i yettilin, ma ifat akka twaliḍ ad iɛeddi umdan, ad iwali, yeɛni, les conditions i deg wayeg iznuzun, yeɛni, ttilin des produits i izemren ad xeṣren, nettwali-ten akken deg ubrid, i uɣebbar, i lḥamu, surtout deg unebdu, surtout daɣen di Remḍan, nettwali tuqet waṭas, waṭas wannect-agi. Donc, neẓra belli d ayen i izemren ad d-yawin lmaḍara, xaṭer ma ifat ad twaliḍ acḥal n yemdanen i iqeṭṭun ɣur-sen, donc ad tfehmeḍ belli acḥal n yemdanen i izemren ad nṭerren seg wanect-agi. U si lǧiha tayeḍ, bien sûr, mačči d lḥeqq yiwen ixeddem, am akken i d-nniḍ, ittxelliṣ les impôts-ines neɣ la taxe-ines akken iwata lḥal, wayeḍ-nni, yeɛni, ixeddem bla ma ixelleṣ agram seg wanect-agi. Donc, nessaram, yeɛni, les opérations tigad-agi d ayen ay iqewwen mačči kan di lǧiha n Tubiret, ad d-rzun ɣer temnaḍin tiyaḍ n tmurt n Leqbayel neɣ n tmurt n Lezzayer merra. Anɛam. D tidet a gma-tneɣ Yasin, yeɛni, yella uqeddic akkagini, amek i d-tebdiḍ keččini awal ɣef les normes-agini d'hygiène, neɣ ayen yetebɛen akkagi tadamsa n tmurt ad iniɣ, yella akkagini, yeɛni, des directions i yettwaxeṣṣen s wanect-agi d lluǧan akkagini, si le ministère n commerce i t-ixedmen, akken ad qedcen deg yakk timura, am akken ad nwali tura, heddren-d akk ɣef wanect-agini belli yella useqɛed, neɣ ad xedmen le marché-agini informel, neɣ ad iniɣ le commerce informel, ad t-kksen arkulli-k di Lezzayer, u dagini bac akkenni zeɛma c'est une étape bac ad ssalin tadamsa-ines, wa texdem, wa teqdec, akkenni ad d-tessekcem ayen ilaqen, yeɛni, i ugdud akked i tdamsa-ines. Tanemmirt aṭas, weltma-tneɣ Sumiya. Ad nɛeddi ɣer lexbar wis sin. Lexbar wis sin, tikkelt-agi ad nerzu ɣer Bgayet i wakken ad nehder ɣef yiwen umkan d win i yettwassnen s waṭas, ayen umi neqqar la vallée de la Soummam, bien sûr. Ma ifat ad d-tiniḍ la vallée de la Soummam, ad d-tiniḍ, bien sûr, lɣaba meqqren i d-yezzin akkagi umkan-agi, i d-ijemɛen, bien sûr, aṭas n tudrin, yeɛni mačči d yiwet n taddart kan i icudden ar ɣur-s. Donc, d amkan meqqren s waṭas, u d amkan daɣen i yesɛan amezruy di tmurt-nneɣ, bien sûr, surtout di lweqt n lgerra-nni. Donc, même ma ifat ad d-thedreḍ ɣef umkan-agi, ad d-thedreḍ ɣef le tourisme, axaṭer d amkan igerrzen s waṭas, d amkan i icebḥen s waṭas, yesɛa, bien sûr, lɣaba meqqren. Meɛna, lexbar-agi, ayen i d-yewwi deg-s, yewwi-d aɣbel yettqabalen akkagi, surtout imezdaɣ n dinna, deg wayen yeɛnan les pistes agricoles i ixuṣṣen s waṭas deg-s, anda i d-weṣfen, bien sûr, ifellaḥen i yettqabalen, yeɛni, aɛewwiq meqqren ma ifat, surtout widak i ixeddmen akka azemmur di lweqt-agi, neẓra belli di lweqt-ines, acu d aɣbel i ttqabalen bac akken ad ssufɣen lɣella-nsen s zdaxel n lɣaba-agi, neɣ ma ifat ad tili tmes, bien sûr, ma ifat, neẓra deg unebdu-agi iɛeddan aṭas imukan i tečča tmes, donc, puisque xuṣṣent aṭas les pistes agricoles, iṣeɛb-asen i yimdanen neɣ i les pompiers bac ad ɛeddin ar daxel. U si lǧiha tayeḍ, ad nehder ɣef l'environnement, lmaḍerra i yettaǧǧa umdan di temnaḍt-agi. D tidet a gma-tneɣ Yasin, yeɛni kul tikkelt ad nuɣal ar lexbarat akkagini yeɛnan tamnaḍt-nneɣ, tamnaḍt n Leqbayel. Tikkelt-agi mi d-newwi akkagi lexbar ɣef wayen yeɛnan la vallée de la Soummam, lɣaba-yagini imeqqren, yeɛni anect-ilat yesɛan akk, yeɛni lxayrat, yezmer ad tili, ad iniɣ, ad ilin akk lxeḍra, ulac acu ur tettawi ara lqaɛa n la Soummam. Atah tuɣal, yeɛni, hedren akkagini medden fell-as belli ur nezmir ara ad s-naweḍ akkagini, axaṭer les pistes-nni neɣ amek ara s-telḥuḍ yewɛer s waṭas, ama s ṭunubil neɣ akkagini ɣef ḍar, yewɛer-asen aṭas. Hedren-d diɣen akit lexbar-agini i d-newwi akkagi ass-agi, ihder-d diɣen tami, yeɛni, lɛibad yettruḥun ar dinna, ssamasen amkan-nni, tamnaḍt-nni, d ayen n diri aṭas i ugama n tmurt-nneɣ, ama, yeɛni, nwala-tt annect-agini deg yakk timura, deg akk, yeɛni, d lɛeqliyat, ad iniɣ, di ugdud n tmurt n Lezzayer, ur yettḥadar ara akkagini lqaɛa-ines, neɣ tamurt-is, neɣ agama-ines. Ugama-yagini, neɣ tamnaḍt-agini n la Soummam, tamnaḍt icebḥen s waṭas, u tettawi-d aṭas, aṭas les touristes, wid, yeɛni, yessnen akkagi, iḥemmlen la nature, iḥemmlen ad ruḥen akkagini ad striḥen cwiya. Ttruḥun ar dagini akken ad sɛeddin lewqat yelhan, ma akken ad walin amɛi lḥala ur tgerrez ara, u daɣen ad walin belli llan wid yettḍeqqiren akka iḍuman-nsen, u ttruḥun daɣen akit wid yettprofidin akka ixeddmen les commerces, nehder-d niqal deg lexbar amezwaru, le commerce informel, ttruḥun-d ad rẓen, yeɛni ttjur dinna bac ad awin asɣar sinna. Annect-agini diri-t, bien sûr, i ugama, d annect-agini i d-yewwi akkagi lexbar-agini, a gma-tneɣ Yasin, yettuci s waṭas imdanen yettɛicin neɣ agdud yettɛicin di Bgayet. Anɛam, mi d-udreḍ akka timnaḍin, nezmer ad nader gar-asent ahat At Iɣil Ɛli, Yuzlagen, Buḥemza, Claṭa, d timnaḍin i d-izzin akkagi, yeɛni cuddent akk ɣer la Soummam, bien sûr. Mi d-tudreḍ ula d kemmini dɣa aɣbel l'environnement, yeɛni tudert tanqiḍt s wazal-ines, ayen i ixeddem umdan deg imukan-agi, deg imukan yecban, yeɛni la vallée de la Soummam, neɣ lɣaba-agi i yellan akka di la Soummam, ad tmuqleḍ l'importance-ines ɣef l'environnement, u daɣen lexṣara i ixeddem wemdan deg-s, tudert-d, ahat ma rezzun ar dinna, ttaǧǧan, yeɛni, les déchets dinna, neɣ gezzmen akkagi, isɣaren akkagi, ulac le contrôle, axaṭer ulac wi yerran, ulac wi i yellan en charge bac akken ad yerr tilisa i uɣbel-agi. U si lǧiha tayeḍ, mi d-nehder ɣef les pistes agricoles, bien sûr, d ayen i ixuṣṣen aṭas, axaṭer imḍebbren n temnaḍt-agi, yeɛni, ur zzin ara tamuɣli ar ɣur-s akken iwata lḥal, axaṭer lukan i s-fkan azal i ilaqen, am akken i d-tenniḍ, d amkan i izemren ad d-imudd aṭas i le tourisme n tmurt-nneɣ, u daɣen tudrin-agi d-udreɣ akkagi, bien sûr, aṭas seg-sen i yesɛan, yeɛni, ama d azemmur, yeɛni, sɛan même, yeɛni, lɣella meqqren daxel, am akken i d-neddi tazwara. Donc, ma yella xemmen aṭas i wakken ad ḥarben ɣef umkan-agi, izmer ad imudd ayen igerrzen seg waṭas n yeḥricen, ama i umdan, ama i, yeɛni, la nature deg wayeg i nettɛici akka di lweqt-agi. D ṣṣeḥ a Yasin, yeɛni kan ad kemmleɣ mi d-thedreḍ akken ɣef les pistes agricoles, belli, yeɛni, même lɛibad neɣ wid yettruḥun ar temnaḍt-nni, tura ma walin akken i lḥala, ad sbegnen lɣiḍ-nsen, wa sen-yuɣal akken i d aɣbel gar arraw n taddart, wa iɛedda-yas ubrid, wa s iɛedda ara, wa iɛedda-yas deg tebḥirt-is neɣ deg umkan-is neɣ deg wayen yettalas, wagi diɣen yettuɣal d aɣbel, nsell-as s waṭas deg temnaḍt-nneɣ akka n Leqbayel, yeɛni d annect-agi-nni ilaq ad nehder fell-as, axaṭer d ayen nettwali, yeɛni kul ass akkagi-nni, iɣeblan-agi-nni yettɛeddan, ama deg twaculin akkagi, wa iɛedda-yas ubrid, wa iɛedda ara fell-as, wa diɣen akka iḍurr-it ubrid-nni, yella deg wakal-is, wa diɣen, yeɛni, annect-agi-nni ilaq adabu, neɣ wid yettxeṣṣen akkagi-nni di temnaḍt-nni, wid yellan akkagi-nni ttɛicin dinna, ama di lkumiti-nsen, ad ssiwḍen awal i la mairie, i la commune, bac akken ad sqeɛden amkan-agi-nni, u ad xemmen akka, ad msefhamen, ad mcawaren akkagi gar tiwaculin-nni ikesben, yesɛan, imelken dinna, akken ad sqeɛden les pistes-agi. D ṣṣeḥ, tidet, weltma-tneɣ Sumya, axaṭer, am akken i d-nenna deg tazwara, la vallée de la Soummam d amkan i yesɛan azal meqqren, ama deg umezruy, ama deg umerri, neɣ di tudert n yimezdaɣ akkagi iqerben ɣer wemkan-agi. Tanemmirt aṭas, ad nɛeddi ɣer lexbar wayeḍnin. Lexbar wis tlata, tikkelt-agi ad nerzu ɣer lǧiha n Bgayet, i wakken ad nehder ɣef yiwen lexbar, ahat d win i yessefraḥen, bien sûr, axaṭer neẓra belli d win i yessixfen, bien sûr, aṭas n teɛkumt ɣef yimezdaɣ n Bgayet, xas akken d ayen i nessaram ad yelḥu ɣer temnaḍin akk tiyaḍ n tmurt n Lezzayer. Lexbar, le paiement en ligne, i neẓra belli ahat iɛeṭṭel déjà bac ad ilḥeq ɣer tmurt-nneɣ, axaṭer di tmura tiberraniyin acḥal snin akkagi mi sɛan ccɣel-agi. Donc, meɛna di tmurt-nneɣ neẓra belli yella yiwen uɣbel meqqren, lexlaṣ n les factures, ma ifat surtout trisiti neɣ lgaz d waman, ma ifat amdan ad iruḥ ad ixelleṣ akka les factures-agi, nettwali cud, yeɛni d les chaînes neɣ les files d'attente i yettilin akkagi deg imukan ama di Sonelgaz. Donc, lexlaṣ neɣ tikti-agi s wacu, yeɛni i d-leḥq Sonelgaz, tessekles, d ayen igerrzen s waṭas, axaṭer ad teǧǧ imdanen, yeɛni ad sen-tessenqes leɛtab-nni bac akken ad iruḥ ama Sonelgaz bac ad ixdem lexlaṣ-ines. Donc, le paiement en ligne d win ay yessishilen aṭas i yimdanen ccɣel-agi. U daɣen d ayen ay yessishilen leɛtab, neɣ ad ikkes leɛtab aṭas ɣef ixeddamen n Sonelgaz. D tidet, a gma-tneɣ Yasin, akken i d-tenniḍ, yeɛni lecɣal-agi-nni nettwali-t deg yakk timura n medden sɛant tura akkagi-nni, le paiement-agi-nni en ligne yella. Tikkelt-agi atah Lezzayer txeddem-it-id, yeɛni akk timnaḍin n Lezzayer s umata deg useggas-agi-nni n 2017 ad xedmen. Tehzwar-d lexbar si Bgayet, yenna-yak yessini akkagi-nni Mustafa Gituni, wagi-nni d amdebbar ameqqran n Sonelgaz, yessini un accord, ad d-iniɣ un protocole d'accord akked la BNA, la BNA, akken ad suffɣen, ad bdun akkagi-nni aqeddac-agi-nni, le paiement en ligne, wagdud, d ayen ay yessishlen tamɛict akken i d-tenniḍ a gma-tneɣ Yasin, yeɛni i ugdud ur yettruḥ ara ad iɛas neɣ ad iḍeyyeɛ lweqt-is dinna, wa yesɣaray, wa ixeddem, wa kul yiwen d acu yesɛa d ccɣel. Tura si tilifun neɣ s la carte bancaire-ines kan, yezmer ad ixelleṣ trisiti seg uxxam-is akken i s-yehwa. D ayen igerrzen s waṭas, u U daɣen ad nini kan belli, d'après amek i d-iwekked imḍebber ameqqran-agi n Sonelgaz, Mass Meṣṭafa Gituni, yenna-d belli d ayen ara yekmaṣin si février ad d-iteddun, am akken i d-tenniḍ, 2017-agi ad d-ilḥun akkagi. Donc, imdanen, am akken i d-nniɣ di tazwara, mačči ama ruḥen ɣer Sonelgaz bac akken ad xedmen la chaîne, neɣ bac ad rǧun dinna, neɣ ad ikker taṣebḥit bac ad iṭṭef amkan. Donc, ayagi akk d ayen ur yettilin ara. Donc, am akken i d-tenniḍ, swa si tilifun-ines neɣ deg uxxam tura, daɣen aṭas imukan, bien sûr, sɛan l'internet. Donc, la BNA teqbel annect-agi sɣur Sonelgaz. Donc, le projet akka d ayen ara xedmen tura. U nessaram ad yekfu, bien sûr, di lweqt, xaṭer neẓra di tmurt-nneɣ les retards amek. Donc, nessaram d ayen ay yekfun akka di mois de février ara d-iteddun, bac akken le citoyen ad ifreḥ, u même daɣen ixeddamen Sonelgaz d ayen ay yessenqsen leɛtab fell-asen. Fell-asen, anɛam. Inchallah. Tanemmirt aṭas, weltma-tneɣ Sumya, nɛeddi ɣer lexbar nniḍen. Lexbar-agi d win aɣ-yawin ɣer temnaḍt n Tizi Ɣenif, xas akken mačči d ayen i iḥuzan kan tamnaḍt n Tizi Ɣenif, neẓra tura aql-aɣ di lweqt n cctawi, neẓra acu lmeɛna-is tamnaḍt n Leqbayel di ccetwa, amek i qessiḥet ccetwa, bien sûr, u neẓra daɣen iberdan n tmurt-nneɣ, surtout aṭas n tudrin akka, ahat ma nezmer ad s-nsemmu am tudrin i yettwattun, axaṭer d tidak ur nesɛi abrid, d tidak ur nesɛi le gaz, même, yeɛni, mazal imdanen, yeɛni, ttawin-d isɣaren bac akken, yeɛni, ad sseḥmun di cctawi-agi, surtout ma ifat iwet udfel s waṭas, ttqabalen iɛewwiqen imeqqranen. Donc, tikkelt-agi ad nehder ɣef yiwet n taddart di lǧiha n Tizi Ɣenif, taddart umi qqaren Tamellaḥt, d tin i yettwassen akka di temnaḍt-agi n Tizi Ɣenif, anda imezdaɣ-ines, deg ussan-agi kan imenza i d-iɣli ugeffur, msakit ad twaliḍ, yeɛni, d acu i qublen, d ayen i iweɛren s waṭas, axaṭer même iberdan-nsen d widak i iɣazen, u kemmlen deg ussan-agi kan imenza n ccetwa, kemmlen ruḥen s waṭas, donc, ufan-d imezdaɣ-agi, ufan-d iman-nsen, même l'accès neɣ bac akken ad rzun ɣer uxxam, d ayen i iṣeɛben s waṭas. U si lǧiha tayeḍ, yeɛni, nnan-d belli acḥal akkagi ṭalaben ɣer imḍebbren n tɣiwant-agi, imḍebbren n Tizi Ɣenif, bac akken ad wehhin tamuɣli ɣer taddart-agi, am akken i xedmen les projets di tudrin tiyaḍ, meɛna nnan-d si lǧiha-nsen, nitni ḥulfan am akken ulac d acu ten-id-iṣaḥen. D tidet, a gma Yasin, yeɛni, ad nwali deg tmurt-nneɣ aseggas-agi-nni tɛeṭṭel aṭas ccetwa bac akken ad d-tas, yeɛni, newweḍ ar, yeɛni, ɛedda mois d'octobre, neɣ ccher n octobre, ur yelli la lehwa, la, yeɛni, tasmuḍ akka ur d-teɣli ara. Ami d-teɣli akka ccetwa, texdem aṭas n les dégâts, neɣ ad d-iniɣ aṭas i iḥussen s yes, xas akkenni wid itteẓẓun akkagi neɣ xeddmen tibḥirin, ferḥen aṭas s yes, yeɛni, wid izedɣen di tuddart am taddart-agi-nni n Tizi Ɣenif, ḥussen aṭas s lehwa-agi-nni, ami i d-yeɣlin akka fell-asen, ami sen-teɣleq iberdan, yella maḍi yiwen akkenni upuṭu, nnan-d belli sexdamen-t, c'est un opérateur téléphonique, ad d-iniɣ d l'opérateur Djezzy, yeɣli-d akkagi-nni dinna di temnaḍt-nni, safi, ulac, ur tezmireḍ ara même pas ad tessawleḍ s tilifun-agi, wid yesɛan, wid yesteɛmilen l'opérateur téléphonique-agi-nni, ur zmiren ara ad ssiwlen ama i twacult-nsen, neɣ ad sɛun, ad ilin en contact akkagi-nni si l'opérateur-agi-nni. Yeɛni, d ayen ixedmen lmaḍara s waṭas, d ciṭ n lehwa kan i d-yeɣlin, d acu yettraǧun ccetwa aql-aɣ, yeɛni, di tazwara-ines, acu yettraǧun ama d Tizi Ɣenif, ama tuddar nniḍen timussanen akkagi-nni belli weɛer aṭas tamɛict dinna, ma yewweḍ-d wedfel, yeɛni, ad yesser kan Rebbi talwit d aya. D ncallah dagi ad nini, meɛna, am akken i d-neqqar yal tikkelt akka di tedwilt-agi-nneɣ, ayɣer, yeɛni, imḍebbren n tɣiwanin-agi ttaǧǧan akkagi alamma tekmaṣa ccetwa, parce que tuder-d tɛeṭṭel ccetwa aseggas-agi, donc, si lǧiha, bien sûr, d ayen n diri, si lǧiha neẓra les projets di tmurt-nneɣ d widak i yettɛeṭṭilen. Normalement, ahat, yeɛni, kfan meqbel akkagi ad tebdu ccetwa-agi. Meɛna tamnaḍt-agi Tamellaḥt, lǧiha n Tizi Ɣenif, am tudrin akk, yeɛni aṭas n tudrin i yettidiren akka deg uɣbel-agi, ttwattun s waṭas, axaṭer neẓra acu i d aɛewwiq i ttqabalen. Donc, nessaram imḍebbren n tɣiwanin-agi ad swejden iman-nsen di cctawi, axaṭer neẓra tamurt n Leqbayel amek i yeṣɛeb ad tesɛeddiḍ ccetwa deg-s. Anɛam. Tanemmirt, weltma-tneɣ Sumya, nɛeddi ɣer lexbar nniḍen. Lexbar nniḍen, ad nerzu daɣen ɣer Bgayet, i wakken ad nehḍer ɣef wayen, yeɛni, ahat nehḍer-d aṭas akkagi di tedwilin-nneɣ, neɣ ahat yuɣal d yiwet si leɛwayed di tmurt n Lezzayer merra, axaṭer yal tikkelt akkagi amdan yesɛa aɣbel, axaṭer iwilef ma ifat ad isuɣ acḥal n tikwal akkagi ur yettaweḍ ara ṣṣut-ines. Donc, yeffeɣ-d un phénomène di leɛwam-agi ineggura, aɣlaq iberdan, aɣlaq n tɣiwanin akked les dayra. Donc, tikkelt-agi, lwali n Bgayet yusa-d akka s yiwet n tikti neɣ s yiwen n lqanun, xas akken mačči d ajdid, meɛna yebɣa ad t-id-iwekked i yimdanen, yebɣa yeɛni ad yessewṣel tiɣri-ines i yimdanen belli sya d tasawent ma ifat yiwen yerza ad iɣleq abrid neɣ ad iɣleq la commune neɣ ad iɣleq la dayra neɣ imukan-agi yessexdamen akkagi akk i yimdanen, neɣ ayen ay iḍurren akkagi, bien sûr, agdud aqbayli neɣ agdud azzayri, netta si lǧiha-ines iwekked-d belli win, yeɛni, ay yettwaṭṭfen, yeɛni, yezmer ad iḥkem fell-as lqanun, ama gar 5 snin akked 20 sna n lḥebs. Ayagi, axaṭer yenna-d belli d ayen i yeṭṭuqten tura di leɛwam-agi ineggura, uɣalen yimdanen, yal tikkelt akka yiwen yesɛa aɣbel, ilaq ad yerzu, ad iɣleq taɣiwant i sexdamen acḥal n yimdanen, mačči n yiwen umdan, mačči d amkan privé n yiwen kan akka n yiwen umdan. Donc, ayagi, aṭas, yeɛni, surtout deg ussan-agi ineggura, aṭas n yimdanen i d-ikkren beggnen-d lɣiḍ-nsen ɣef annect-agi. Donc, lwali n lǧiha n temnaḍt n Bgayet iḥess-asen neɣ iwala belli d ayen i yeṭṭuqten, ɣef annect-agi d-yusa s tikti-agi. D tidet, gma-tneɣ Yasin, wagini d Weld Ṣaleḥ Zituni, d lwali akkagini n tmurt n Bgayet, la wilaya-agi n Bgayet, d-yeffɣen akkagini, yenna-d tikti-ines ɣef lqanun-agini, yeɛni d lqanun i yellan di le code pénal, belli win iɣelqen neɣ icarek, yettekka di ugzam n ubrid, neɣ yeqḍeɛ akkagini abrid, neɣ iruḥ yeɣleq l'APC, taɣiwant, neɣ la daïra, yesɛa gar 5 ar 20 n sna n lḥebs, axaṭer wagini, yeɛni yenna-d daɣen akit yekked-d belli lamer-agini ma akken ad truḥeḍ ad tɣelqeḍ taɣiwant, neɣ ad truḥeḍ ad tgezmeḍ abrid, yenna-k wagini yettɛewwiq aṭas les projets-nsen, yettɛewwiq aṭas lmacariɛ-nsen n kul ass, ur yezmir ara lwaḥed, yeɛni ad iruḥ ad yexdem lekwaɣeḍ-is, neɣ ad yexdem ccɣel-is, ad yaf lḥaǧa-nni teɣleq, d annect-agi d ayen n diri, u d ayen i d-yettawin lmaḍerra i tmurt-nneɣ, l'image, akkagi i t-id-yenna d wawal-is, d ṣṣura même n tmurt-nneɣ, toujours yuɣal ccɣel ttkellixen akka fell-aneɣ, yeɛni kunwi ur tezmirem ara ad teṭṭfem di tmurt-nwen, ad tettḥadarem, u ad txemmem tamurt-nwen akken ilaq, akkagi i d-yenna deg wawal-is Weld Ṣaleḥ Zituni. Anɛam, si lǧiha d ṣṣeḥ, ayen akka d-tenniḍ akkagi d ayen yellan, u si lǧiha tayeḍ, nessaram daɣen ahat ad xemmen amek ad d-afen tifrat i iɣeblan n yimdanen neɣ imezdaɣ n tɣiwant-agi, mačči kan Bgayet, axaṭer aɣbel-agi mačči d ayen i iḥuzan kan Bgayet, iḥuza aṭas n temnaḍin n Leqbayel, neɣ ahat timnaḍin akk n Lezzayer. Donc, si lǧiha ufan-d, yeɛni, bɣan ad ṭebbqen lqanun-agi, u nessaram, am akken kan i d-nenna, si lǧiha tayeḍ, bien sûr, ad xemmen amek ad d-afen tifrat i iɣeblan ttidiren imezdaɣ, xaṭer ur cukkteɣ ara, yeɛni, yiwen amdan ad yerzu ad iɣleq taɣiwant, neɣ ad iɣleq abrid, neɣ ad iɣleq sbiṭar, neɣ amkan akka i sexdamen yimdanen nniḍen, ma ifat ulac, yeɛni, aɣbel deffir-ines, ulac lḥaǧa i t-iǧǧan, neɣ, amek i qqaren, i t-iḥerṣen bac akken ad yerzu ad ixdem annect-agi. Parce que neẓra belli aṭas n yimdanen di tmurt-nneɣ, ma ifat bɣan ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef lḥaǧa, xas ukan ad xeddmen les demandes, acḥal les demandes ad xedmen, ulac wa ad izzin tamuɣli ɣur-sen. D annect-agi i yeǧǧan lɛada-agi tuɣal, yeɛni, teṭṭuqet s waṭas di tmurt n Leqbayel neɣ di Lezzayer merra, tuɣal am akken d lɛada di tudert n umdan azzayri. Tidet, wanna Yasin, yeɛni kul merra akkagini lɛebd neɣ imdanen, imezdaɣ n temnaḍt akkagini ad ffɣen ar berra, ad qeḍɛen abrid neɣ ad ɣelqen taɣiwant, acuɣer ad sbeggnen lɣiḍ-nsen, axaṭer ur yewwiḍ ara wawal-nsen, ur yewwiḍ ara ayen bɣan i les autorités, i wid umi teɛna temsalt, i wid izemren ad ten-iɛawnen neɣ ad d-llin fell-asen akkagini tiwwura, u ad xemmen ccɣal-nsen, wa ur ixeddem ara, ur yesɛi ara axeddim, ur yesɛi ara tanezduɣt, wa t-yewwiḍ ara lgaz, wa t-yewwiḍ ara abrid yeɣleq, yeɛni yeɣleq yeɣleq, ur yesɛi ara ayen ilaqen, voilà, bac ad iɛic, yeɛni ayen yeḥwaǧ akka umdan di tudert-is. Dayma akkagini, d annect-agi i yeǧǧan lɛibad ad ffɣen ar ubrid, u ad ɣelqen iberdan. Ad d-nini daɣen gma-tneɣ Yasin, xas akkenni, d ṣṣeḥ, lɛebd ur yewwiḍ ara lebɣi-ines, neɣ mačči, yeɛni, s lɛunf neɣ s wayen n diri, iruḥ ad yesbeggen lɣiḍ-is, ara yesbeggen ayen n diri. Yeɛni, ṭṭariqa-yagini neɣ la méthode-agini i yessexdamen akkagini imezdaɣ, yeɛni, ur yettak ara l'image n lɛali ɣef temnaḍt-nneɣ, neɣ ɣef nekkni akkagini d lɛibad, yeɛni, d ayen n diri, nettawi-t-id, yeɛni, ayen n diri yettawi-d ayen n diri ma kter. Neɣ ala, gma-tneɣ Yasin? Tidet, Sumya, u nessaram kan, am akken i d-nniɣ, ad d-afen neɣ ad rren tilisa daɣen, même iɣeblan yettqabalen akka imezdaɣ, mačči kan n temnaḍt n Bgayet neɣ n tmurt n Leqbayel, meɛna n tmurt n Lezzayer merra. Ad nruḥ ad nɛeddi ɣer lexbar nniḍen. Lexbar aneggaru tikkelt-agi ad nerzu ɣer tɣiwant n Qadiriya, tin i d-yuskan akka di Tubiret, i wakken ad nawi lexbar igerrzen, bien sûr, nuder-d lexṣaṣ deg waṭas n tudrin di lexbar i iɛeddan, meɛna di lexbar-agi newwi-d ayen i yessefraḥen, axaṭer d lexbar i d-iqqaren belli deg temnaḍt-agi, neɣ ilmeẓyen n tɣiwant-agi n Qadiriya, anda, bien sûr, d-ijmeɛ akka tlata n temnaḍin tiyaḍ, ulac d acu ten-ixuṣṣen, kulci igerrez, yeɛni imḍebbren n tɣiwant-agi thellan deg-sen akken iwata lḥal, xemmen-asen, yeɛni, les stades igerrzen s waṭas akken nettwali di la photo-agi, xemmen-asen même, yeɛni, la piscine, xemmen-asen même le terrain n pétanque, neɣ ayen akk i yeḥwaǧ ilemẓi, ama d la maison de jeunes, xemmen-asen, yeɛni, la librairie, ayen i yebɣa, i yeḥwaǧ unemẓi bac ad yesɛeddi lewqat-ines, ad itixer, yeɛni, ccufat ur nlaq ara, imḍebbren n tɣiwant-agi qerben s waṭas ɣer ilemẓiyen, yeɛni fkan lweqt-nsen bac ad ḥessen i uɣeblan i ttidiren neɣ ayen i yeḥwaǧ ilemẓi di temnaḍt-agi, u ɛerḍen amek ad swejden annect-agi. U daɣen wekkden belli, yeɛni imḍebbren n tɣiwant-agi, yal tikkelt ttɛaraḍen ad xedmen, yeɛni, kra n unejmuɛ akked imezdaɣ neɣ akked ilemẓiyen n temnaḍt-agi, ttwalin d acu i ten-ixuṣṣen, d acu i bɣan ad gen, yeɛni, d lḥaǧa tamenzut si lbidji-nsen. Donc, ɣef annect-agi, même imezdaɣ n temnaḍt-agi cekkren-d aṭas widak i yellan akka d imḍebbren ɣef tɣiwant-agi-nsen. D tidet, a gma-tneɣ Yasin, yeɛni, a lxir txedmeḍ-aɣ-d lḥaǧa yessefraḥen ass-agi, d kečč i yextaren, yeɛni, aḥric n tfacu d-nemmeslay ass-agi, tamsalt-agi-nni tessefraḥ s waṭas, d ayen yelhan s waṭas, ama ilmeẓyen mačči d ayen nwulef nettwali akka s waṭas. Nettwali, d tidet, yeɛni, ur t-walaɣ ara nekkini, yeɛni, xas akkenni di Lezzayer tamaneɣt, ma ur nwala ara annect-agi-nni. Ayen ad teffɣeḍ akkagini d ilemẓi, tesɛiḍ akk, yeɛni, tesɛiḍ le stade anda ad tleɛbeḍ, tesɛiḍ la librairie anda ad d-tawiḍ akka tiktabin, yeɛni, akk ayen yeḥwaǧ ilemẓi akken ad iɛic, akken ad yeffeɣ, akken ad yekkes lxiq ɣef iman-is, akken, yeɛni, ad yefreq lweqt-is gar leqraya akked les activités sportives akkagi, d ayen lɛali aṭas, yeɛni, ad t-yaf, yeḥwaǧ-it aṭas ilemẓi n tmurt n Lezzayer, bac akken, yeɛni, ad yesɛu un équilibre gar leqraya-ines akked, yeɛni, les activités sportives akken d-nniɣ. U daɣen, akit di ddunit-is akkagi, même akken ad tiliḍ, neɣ ala gma Yasin, même akken ad tiliḍ, yeɛni, tferqeḍ lweqt-ik, u tesɛiḍ, yeɛni, lweqt ad txedmeḍ le sport, tesɛiḍ lweqt ad teɣreḍ deg-s, tesɛiḍ lweqt ad twaliḍ, ad d-nini ciṭ, la télé, yeɛni, ad tiliḍ lɛebd-nni épanoui, ad yili lɛebd yessen, yeɛni, ad yefreḥ même tanefsit-ines, ad tt-ilhu, axaṭer iwala belli aṭas n ccuruṭ neɣ leḥwayeǧ akkagi n tudert-ines, yeɛni yufa-tent, ayen anda iruḥ yelha lḥal, annect-agi-nni tanefsit-ines ad tili telha mliḥ, u diɣen akit ad tḍemɛeḍ deg-s ugrud am wagi neɣ alemẓi am wagi-nni, ad yesɛu, yeɛni, lmustaqbel lɛali, u ad yesɛu, ad yettxemmim ɣef wayen yelhan, ɣef wayen lɛali, iwala belli, la d-iniɣ, le passé-ines neɣ l'enfance-ines yesɛedda-tt akken iwata lḥal, u yeɛni yexdem ayen imenna deg les sports neɣ leqraya-ines. D tidet, u si lǧiha tayeḍ, yeɛni tkemmel kan deg wawal-inem, ttawilat-agi akk ixedmen, neẓra di tmurt-nneɣ, aṭas n temnaḍin, bien sûr, ṣaḥ, xuṣṣent annect-agi, u d annect-agi daɣen i d-ixelqen les fléaux sociaux, i neẓra belli iɣeblan, yeɛni, ttidiren, ama, yeɛni, l'alcool, ama la drogue, i neẓra belli tura teṭṭuqet s waṭas di tmurt-nneɣ. Donc, ma ifat ad twaliḍ imḍebbren n tɣiwant-agi xemmen ɣef acu i yeḥwaǧ inemẓi, xedmen ttawil i yeḥwaǧ inemẓi. Donc, d wigad-agi yeɛni i ttawilat bac akken ad tesneqseḍ les fléaux-agi fi ɣef i d-nehder akkagi, ama d l'alcool neɣ la drogue neɣ ayen nniḍen. Axaṭer ma ifat, am akken i d-tenniḍ deg wawal-inem, ilemẓi yufa ayen i ilaqen ɣer rrif-ines, yufa akk ttawilat i yeḥwaǧ, d annect-agi, exactement, ur yettxemmim ara ɣer wayen nniḍen. Ad iruḥ ar ayen n diri, xaṭer lweqt-is, yeɛni, ikemmel-it, yesɛa leqraya-ines, ad yeffeɣ, yesɛa le sport-ines, le sport-ines ad iruḥ ad yekcem s axxam, d aya kan, ɛeggu-nni kan ad iruḥ ad yeṭṭes, yeɛni, ur yesɛi ara anda ara yefk lweqt-is akkagini di lḥaǧat nniḍen, di ccufat n diri. Anɛam, nessaram kan imḍebbren n tɣiwanin tiyaḍ, ula nitni ad ɛanden akkagi taǧiha-agi n Qadiriya, u daɣen ad swejden akka neɣ ad qerben aṭas ɣer ilemẓiyen, xaṭer, bien sûr, d ṣṣeḥ, akk la société teḥwaǧ, meɛna surtout ilemẓiyen d lsas, am akken i k-qqaren, neɣ d azeǧǧig n uzekka, donc ma ifat qerben ɣur-s, yeɛni aṭas ay iɣeblen ay neqsen di la société-nneɣ. Ncallah. Tanemmirt a weltma-tneɣ Sumya. Nelḥeq-d ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ, newwi-d, yeɛni, yiwet n la vidéo, meqbel, yeɛni, ma d-nessefhem la vidéo-agi, nmud awal-inem aggaru. Tanemmirt a gma Yasin. Ad fakeɣ kan awal ɣef, yeɛni, d-iniɣ aḥric-agi d-newwi neɣ tamsalt-agi d-nehder fell-as, taneggarut-agi-nni, mi ixedmen akk ttawilat i ilemẓiyen akken ad sɛun, ad ilin deg tudert-nsen, ad ilin di ddunit-nsen épanouis, neɣ, yeɛni, sɛan d ayen ara xedmen, ama di les activités sportives, ama di leqraya-nsen, ami kullec deg tɣiwant, yeɛni ad tafeḍ kullec d ayen yessefraḥen aṭas. Akken i d-nniɣ keččini, nekkini am keččini ssarameɣ ad xedmen annect-agi deg akk tiɣiwanin, akk timnaḍin n tmurt n Lezzayer. D aya kan. Tanemmirt, tanemmirt. Ncallah d ayagi nessaram ula nekkni. Ad wekteɣ kan la vidéo taneggarut, neẓra belli tura ahat iban-d cwiya n ṣṣeḥwa di tmurt n Leqbayel. Neẓra d lweqt, bien sûr, n uzemmur. Donc, d win i ncedha, bien sûr, d win i nḥemmel ad nexdem mi nella di tmurt. Malheureusement, tura ur tṣaḥ ara tegnit. Donc, newwi-d kan yiwet la vidéo akked yiwet n tezlit n Zedek Mulud i d-ixdem, bien sûr, ɣef lweqt-nni akkenni n ulqaḍ uzemmur. Donc, ad ten-neǧǧ akkagi yid-sen, akked widak i d-yettwalin, ncallah ad sen-teɛǧeb. Neǧǧa-ken di lehna. Wissen amek teqqerseḍ-d teɣliḍ-d deg ifersen neɣ deg wafrasen. Wissen amek teqqerseḍ-d teɣliḍ-d deg ifersen neɣ deg wafrasen. S umextaf zwin-iyi-d neɣ d aḍu-nni d-isuḍen. Nudan-iyi ufan-iyi-d, ḥuzan-iyi ifassen-nsen. S aqecwal rran-iyi-d mi teččureɣ ad ineɣlen. I uɛmur zzin-iyi-d, ferḥen imi d-ssawḍen. Yal ass ssefqaden-iyi-d armi yewweḍ deg-s ṣṣeḥ. Yal ass ssefqaden-iyi-d armi yewweḍ deg-s ṣṣeḥ. Ɣer tessirt skecmen-iyi-d iɣuraf s zzin tenḍen. Ɣer ufrac ṭṭfen-iyi-d, ur teffɣeɣ ar d imeḥqen. Lliɣ taɛeqqa gren-iyi-d d arbuz ay ssufɣen. Fukkeɣ zzit kksen-iyi-d ɣer teslit ad iyi-ẓren. Tatemmunt tezger-iyi-d d taẓayt-is i yeẓẓayen. Tatemmunt tezger-iyi-d d taẓayt-is i yeẓẓayen. Tabexsit tessat-iyi-d aman armi d-uzagen. Fell-i smaren-ten-id, d nekk i la igemmaren. Kkawen Zzit-nni t-iḥemmlen.